Angin kencang yang melanda wilayah Kecamatan Kebonagung pada Sabtu sore 3 Februari 2018 menyebabkan rumah milik Jumiatun, warga Dusun Klepu, Desa Katipugal, Kecamatan Kebonagung, Pacitan rusak parah. Sebagian besar atap bangunan rumah semi permanen tersebut hancur. Saat peristiwa terjadi, Jumiatun yang sedang berada di dalam rumah panik ketika atap bangunan rumah miliknya berterbangan diterjang angin kencang. Ia pun kaget melihat rumahnya yang porak-poranda. Reruntuhan material atap bangunan yang hancur hingga kini belum dibersihkan. Jumiatun, pemilik rumah, masih mengalami trauma atas kejadian tersebut. Untuk sementara, ia memilih mengungsi ke rumah saudara terdekat karena kondisi rumah yang rusak. Lari Pak, lari menyelamatkan diri ke tempat tetangga depan. Alhamdulillah saya masih selamat Pak. Ya cuma keadaan rumah kayak gitu, semua beramburan. Udah rusak, nggak bisa ditempati ya, nggak boleh ditempati, semua keadaan basah hancur. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, namun kerugian diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah. Agung Prawoto, CTV, Pacitan.